Alam ya lapu mo pen pu sar kethan alam ason lo, hala agreement alam pen aphuthak si, kengke kose alangtum abang vangdetlo mati di. Amatsi itum abang ke rat pen damlo, kedam ta netum ong-e kecheng ku ke netum ta choklem chodam sai di lapen lason aphan le ke sisi ke lim mati. Te hala aphan isi itum dak pen keraidun abang ke jongsi dui ahoi ting det tik lang pulo tangte, sok ke pachirot long nangdelang pusi itum abang ke resolution kelodunlo. Dak pen abang ke. DC atum aphan hadi. Pidunlo. Amatsi abang si laso pen pupu pen nangsaipo. Jat le abang nangklem thi ta law and order atum si nangtum aphan isi alo nangpithupo lahe. Amatsi atumi dau abang ke vang, oh, latum sok nangcherot. Mane netum group along isi tapat netum rong committee pa group do, WhatsApp group along si neli ta thekdunlo. Pini ke hapu Meghalaya law and order pen lapu itum Karbi Anglong law and order atum si chomang atum asok nangrotji tangho. Apot public atum lang tha pu information do pu la. Anta hadak ke public atum ta nangdunji pu abang ke pulo. Hadak abang information ave. Amatsi itum abang to just seta dun na. Itum kachingki kachethan ateng kalidet apot. Law and order atum nangklem seta, itum law and order atum aphan seta pini ke chesong nangpo. Amat itum aphan nangpu ateng le, ke mana ledetlo ke, ya le khangdun nang latum aphan seta. Palang le ba, arjudun nang kopi apotlo, arjudun nang. Hadak le roklo, o abang ke suri amonit lo. Ke itum ke pu ke bang ko thom kem na lang. Kedam. Amatsi first ke abang la Black Panther atum lo he, la commando atum si do mati di. Atum abang hadak dolo, amat latum abang apthak pu nangkhanglo. Ap ta apdetlo. Kecheng ku ke. Seta me chingki sena, ya sena. Pu alangtum abang nangpubomlo, pu abang sok parotbomlo. Anke lapuson lo sok parot ta, cuma ala public atum aphan abang sok parotlo mati di. Public atum aphrang abang ke Meghalaya police atum dolo. Meghalaya police atum aphrang abang ke itum a-police dolo. Anke itum a-police abang itum public aphan control lo. Ayat he. Anke hala public atum hapu inghan amu ke-ap ta. La Meghalaya police atum protect dunlo. La shield pen he. Lason lo. Amatsi aphi an abang ke arling itum ta arling nang-ong chetchetlo. Anke rong isi aphi an rong isi pinso arlo. Chelangpetlo mati di. Anke adap pen bai sirkep pen atum tear gas nang-ap piklo netum ahin. Anta itum apu Assam a law and order, oh, abang ke nang-ap piklo. Ta la itum a law and order atum abang netum aphi abang chesai ruklo aphi ne. Atok dukliplo. La tear gas aphan latum avoid lo. Netum aphan si aphrang nangbikoklo. Ke netum ke public atum tear gas lason son son jip ta chinine mati. Chethong dutlo. Amatsi. Anke amek kru atum kru lo pen ne prajam prasai lo. Ta aphi an abang ke pulo halatum aphan ta langsing murdamlo yatlo. Ako chengthulelo laso kachi-ap thu abang he. Bang ta pharnilo. Alam abang ke sok erot ajahak, nangkachi-ap ajahak bang. Nangchesik pemisi vang mati. Anke nang-ap ta areng eso atum dopiklo, nang-ap ahormu ta neli nang hum do yo lason aphan ni. Rot abeng lo. Lake bang. Lason side pen nang-ap bang. Nangchesik pakal te. Chesik pakal pen si bang la machine pen rot pame pame beng pame pame si bang bang. Hala pu ahin nang-ap amat longlok ahormu lo hela bang ya. Amatsi, oh, areng eso atum dopiklo lason pen. Amat aphi an abang ke lason lo. Public atum abang pu vang erlo tear gas nang-ap apotsi di. Amat itum law and order atum abang thangta avedundedetlo. Amatsi aphi ke sarpimar atum abang aning chihak lo law and order atum aphan ladak un an ningjelo, Hindi thek atum Hindi pen ningjelo, Assamese thek atum Assamese pen ningjelo. Ajahak atum abang ke alam thekdunde atum Karbi pen kenelo amatsi latum la OC atum haihui ta do mati, latum kedam aling hungdun toilo latum, si adak si methang amonit aphan si adak si isi protest ason klem nanglang. Ingje ala sarpimar atum he. Atum adak protest lo ansi karju un-e ongsi pu ahin pen tear gas lodunlo anke. Anke halatum ta public prat lo. Anke labangso public pratdet pen hadak itum a-camp adim si, itum Assam a-camp, police atum a-camp adim si, latum dodam huplo anke. Pari an itum abang pulo, itum a-police atum aphan lo he pu. Latum aphan dak padore, athema ladak ke itum adim. Nangtum ta kedo adim lo, pusi dak ke padore padamji pute rong padamnon. Kala he, dak ke police ta pado nangne, Meghalaya police ke, pen public ta pado nangne pulo he. Amatsi itum aphan nangpulo, oh, 10 minutes nanghong tha, itum chingkipo, apar ke padampo. Pu ya he. Hala pu magistrate atum aphan netum chingkipo pacheponpo pu. 10 minutes inghong atlo. Netum public atum si control lo, netum heihui control dunlo he. Amatsi 10 minutes pardet ta, oh, non 5 minutes pulo. 5 minutes te inghonglo. Vunedetlo, aphi ke 5 minutes ta latum cheponpedetlo. Amatsi public atum abang ke menmen tedakdaklo bang la law and order atum pu aphrang nangarjap pat hedi. Tedakdaklo amatsi plunglo latum ha. Hadak camp along dopak atum aphan hedi. Mut katdunlo amatsi halatum ta angton katlo. Anke hala non su red sandalwood ke-e adim pa. Penang ana chiri adang ke kang-i thayu mati di. Tame hapu anatthu abang ya la German ingram-o amatsi hala along ta lutdun thurthurlo, lam abang ya latum aphan haparai. Ka border an thondun kokji aphansi kabor-ilo, kabor-ilo. Ma laso adim abang la mo pen dak neli loklo neli ya. La apran neli dun dam ijoi abang ke lason lo hala pharni nelitum edam. Athak hala longjon iphar do, mat ko aber iphar do. Monit edam. Amatsi hala athak atum abang, aber atum aphan nanghangdunlo. Hapu, pu parai anat abang ke itum tapat asor hem lo mati. Ha parai anat abang hem ke kei hurlo pu nanghangdunlo amat ajahak atum abang ke lapu ahin vang-etlo. Ma la neli lok abang ke anuvet si hadak dokoklo. Pu ta nangdunde athak ta charlidun un-edetlo. Amat laso adim abang, bang abang ke nangchinidun, nangchinidetlo, ma nangchiroi paklo. Ma la lok aphan abang nanghum loklo. Pen hala neli lok akorte asopo aphan matlo, laphan ta son aphu adim la Stanwell Timung pu seta noke pen pine, noke pen ne pine nangrotdun phukphukdetlo laphan ta. Pen la lok aphan abang ke la nelitum amonit atum ta tebok terek si dodunlo ini ke. Seta me cherapdun thekthedetlo. La alam abang ke ingrampik mati chetheklong, arki ke arjudun longdetlo seta kiredun lapu la benan ke bang thu tekang thailo. Kelong dam apor an. Kopilo kethu konat lo kero ke? Kero lason akeng, lason akeng pat ta ladak an. Akeng arkong. Pen la akeng munpo ari pen sakoklo pen akeng arkonglo. Pen la dak amo anung ta thupinlo. Pen la amek ta, amek ta chup khat son do. Pen aphu abang ke la chek ateng ri pen aphu pin pin lo rop dak dak pen. Aphu si theng ma prang bo. La, lapu parai kedo atum pen kethekdun long ateng pute la kachesong aphan mathai mathalo la. Bang. Un-edetlo he, nuvet mana pam. Amatsi la aphi pen bang aphu nangtheng ko pranglo amatsi. Hang ta un-elo mati ke aphi bang nang ning hang dok thenglo, thulo, laphan bit ke kangkok aro elom ridamlang pu latum hai, latum group hai la, laphan kapachit na. Ridamlang, anlong damde si ako nangchirui thu si laphan ave nangrui lang, nangthu thu, lapu-an. Ba. Ko bang. Aseta, neli pu damde bang, nelitum rat atum kachini abang ke atum ke totally la ke law and order atum afilat la. Latum hala pu abi, abi pusi pu. Koson kali ko, kali kosonsi latum aphan karchak den lasi ma humimi lo mati, hotum bang. Law and order a-failure mane alam abang ke a-failure kalanglo he. Tame law and order a-failure, people a-failure do nangkok pulote athe la state atum pensi longle abang pu kipi aphan nangsi bang rilo mati. So pusi alangtum abang ta ko-ansi kaparsik nangji ma, ko-ansi kapatta nangji ma, bang kapatta nangji lo athe athak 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 pen bang. Halaso toi abang ada lo mati. Ase mo pen ta pu atum nangthan, la city ma long alam hedi. La itum lapu kachesong, itum police atum aphan lapu koson sar lapu ahu kachingki bom ahut ke, neli lapen dak nelitum, neli lo than do nelitum assistant headmaster do, nelitum rong asar banghini do, nelitum bangphli aphan ke ladak, non kedo SI, hedi nangpondetlo hapu Meghalaya nangpondetlo, Meghalaya police atum kedo anat he. Hadak nangpondetlo, nangpachingkilo, nelitum aphan chingki thayat thap non Rongphar si dak do mati Karbi mati. Nangtum chingkidun thayat seta pu nangpondetlo, nelitum bangphli dunlo. Chomang lum lu dun choklo he. Bang police atum nang protect ponlo, pasi dunlo. An hadak chingkilo. Anke itum a-OC bang, nelitum aphan nangpulo. Pilo nangtum kevang nanglang ke. Itum angsong atum dolo mati, itum chingkipo chethanpo mati. Alam lo he. Mane itum bang ke lahai process alam chethandunlo he, lapu pe pute itum ni kroikre alam thandunlo ma. Jan pini bang ke bang sok ta keseklo. Sok pachirot na nangtum public aphan cheponlo lagi nangtum aphuthak lo. Anon ma public atum aphan cheponlo alam si nangpulo he. Si itum ke pudunlo nang itum jongsi public aphan pon nangji pute nangtum dam bak tang nangji kali pute itum ke pon un-e pulo. Itum aphan nangtoilo aphi ke ma hala la pangap achomang, gaonbura la ha. Diamond ta hanglo dak si. Ke netum aphan lam nangkabojai ahut abang ke diamond ta dolo. Tame diamond aphan lam kabojai ahut abang ke netum dodun longle. Rong asar ta dodun longle, non rong asar lak doji. Latum nangthanji. La diamond aphan latum, itum a law and order atum. O si hadi hapu agaonbura aphan lam kethan abang itum atum amonit dodun longle. Oh, dodun longle, nelitum dodun longle. Karju atum aphan than ahut abang nangdodun long. Anke sut arve ta kejang. Anke hala camp aban adim si lutruk mati latum. Netum lutdunji pu ke netum nangphun. Ya. An kena. Nangtum dam monda. Arve janglang sa, arve si tibin lang pon ta di kroikre dam mo. Nangtum aphan latum aphan ne than lang. Amat netum abang ta dodun bor-idet lo hadi. Amatsi English pensi pine kipu hala pu agaonbura aphan diamond aphan abang. Amatsi arve ta jang yat ani hala si ta pu abang. Tebok het si sing ki malam su hoi son mati di. Mar dodun lo paka ke kita. Pipine nangtum rong pen isi pa alu kok mo pa ke alu chipi na jat kai hui abang ya ridun long. Ai kopi alu abang ne chinine pi ahen ta he. An lapen lo matha dak pen neli chevang thu ahut abang ke hala commando atum abang. Public atum aphan ke adap pen nangkangnek long mati. Pina nangtum kolpis pen chot na ke. Pilo kam do nangtum. Pai hu nangkangnek long di adap pen an ta he. Amatsi aphi an abang ke. Pilo nangtum apdun arat nanglang ke. Bang Meghalaya adim le, ya le he. Amatsi nelitum arjudun longlok lo, ning thihak lo. Atke labangso a commando aphansi public atum abang ke ke-otpo. Amatsi halatum abang ta, atum alangtum a group lo he. Atum abang nangpudun lo, o la thang nangchinidun de, akimi lang yat lang amatsi. Chini apotsi ningjedet lo, yat pai hu nangthandun lo amatsi. Iba duthukli lo. Ini ke bang halatum anta akem pen aphrang chevang lang anta Meghalaya pu ningje lang pulo. Ning isi sini kang si kem ke freedom lo.